Hello everyone, I'm Shekhar Nepali. Today in my new vlogs. Today I'm singing Justin Bieber songs. I too much this is Baby and Love Me, my favorite songs. Okay, I first of all I'm singing a baby song. I know you love me, I know you care. She's never there. You are my love, you are my heart, and I never ever you're apart. I don't an atom, cut quit playing. We are just friends, what I saying. They say we're not good. Looking at my eyes, my first love, my heart the first time. I was like, baby, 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 no, like, baby, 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 all like that you'll always be mine, mine, baby, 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 no, like, baby, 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 all like that you'll always be mine, mine. For you, I have a done ever. And I just carefully forget together in other playing cool because of those news about anything about you anyway cause I'm in pieces. Baby fix me, baby seek me fire, will be from me. Bad dream, I am going down, down, down. And I just carefully map a slow see around. I was like baby, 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 no like baby, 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 all like that you'll always be mine, mine. Guys, यो बेबी गाना चाहिँ मैले पहिले सुरुबाटै गाउँथेँ गाउनु त लगभग जस्टिन बिबर गाना गाएको लगभग झन्डै झन्डै 4 वर्षै भयो पहिला मैले यस्तो गानाहरू होइन यो जस्टिन बिबर कुनै पनि गाना होइन मैले कुनै पनि गाना मैले लगभग 6-7 वर्ष अगाडि नै गाउनु स्टार्ट गरिसकेको थिएँ तर फुल्ली चाहिँ डिटेल तरिकाले आएको थिएन जब प्र्याक्टिस गर्दा गर्दै गर्दा गर्दै पुरै यति इम्प्रुभ भएको हो गाना त अरू पनि आउँछ अनदर टर्नै आउँछ तर अहिले जस्ट सानोतिनो मोटामोटी यसो गाइदिएको आफ्नो कला त हो तर त्यति साह्रो फुल्ली कसरी यो गर्ने कति यो गर्ने त्यो थाहा छैन क्या अब मलाई त के थाहा र अब गाना त आउँछ नि धेरै आउँछ गाना त तर गाना जति आए पनि अब अलिकति कस्तो अलिकति कन्फ्युज हुने क्या त्यो अब एक्लै गाउनुमा र अर्को अडियन्समा अगाडि गाउनुमा त धेरै फरक पर्छ नि त अनि त्यही भएर अनि अलिकति लाज हुन्छ क्या कतै नै भयो दाइ ए मकै मात्रै दियोस् राम्रै छ मसँग हजुर भिडियो गर्दै आएको के अरे एउटा के भन्छ अरे दाइ यति यति एरियाले के भन्छ अरे हजुर अर्चाले ए हाम्रो यता सिमेफाटो दाइ हुनुहुन्छ कि त हामीको गाउँभन्दा लगभग 5 मिनट हिँडेपछि ठ्याक्क उहाँहरूको गाउँ आइपुगिन्छ कि पट्या अनि सिमेफाट अरे म चाहिँ अब एउटा लभ मी वाला गाना गाउँछु है बेबी चाहिँ गाइयो तर बेबीको फुल गाना चाहिँ छँदै छ तर म त्यसको अलिकति हाफ गाना गाइदिएको कि अघि चाहिँ Upon say I am full the thing you go on for me. Guess me and just a couple of cause I see you should ever know I never leaving. Go my center above. Baby you can do no wrong. My money's out to give it more because I love ya. Love ya. With me guys vibe along. Just you're right here. I promise my dear nothing to pop ya.
love me, say that you love me. Fool me, oh how you do me, kiss me. Say that you miss me, tell me what I want and give you. Tell me you love me. Say that you love me, fool me. Oh how you do me, kiss me. Say that you miss me, tell me what I want and give you. Tell me you love me. People try to tell me but I refer to the listen. 0 kids spend time out without you. A minute with yours worth 1,000 days without your love. Oh, your love. Oh, baby, you can do no wrong. Mama needs a give her more because I love ya. With me, God's vibe belong. Just you're right here, I promise, my dear, nothing above you. Love me. Say that you love me, fool me. Oh, how you do me, kiss me. Say that you miss me, tell me what I want and give you. Tell me you love me. My heart is blind, but I don't care. 'Cause with you everything disappeared. And every time I hold you near, I never wanna let you go. Oh, love me. Say that you love me, fool me. Oh, how you do me, kiss me. Say that you miss me, tell me what I want and give you. Tell me you love me. भन्यो न गाई छैन यो यसको गानाहरू लगभग झन्डै सब 150-200 जति गाना छ अन्त म सबै आउँछ अब एकैचोटि गाउँदाखेरि पनि अब अलिकति भनौँ न अलिकति भनौँ थाकिन्छ नि त गाना गाउँदा त अब एउटै अब कहिले नगाउने मान्छे तिमीले अनि त गाना त गाउँदै 2-3 गाना गाउँदा थाकिन्छ त्यही भएर म गाना चाहिँ गाइदिन्छु तर अहिले चाहिँ म ठ्याक्कै अब फिस्टा हिँड्दैछु अब पुल त्यहाँ छ क्या अब पुल आइपुग्नु लाग्यो अनि मजाले पुलमा पुलमा आइपुगेँ हिजो फेरि पानी उत्पातै परेको थियो कि दिउँसो उत्पात झरिहाल्यो पानी पऱ्यो बाटो पनि यति चिप्लो हो कि ए बाबा हैट भन्दै लडिएन हिजो खोला पनि अलिकति आएको थियो खोला पनि छोडेको थियो अनि त्यो भएर नि पानी पनि हिजो दिउँसो नपत्तो तरिकाले आयो पानी ल त गाइस आज यति नै ल म के अरे बेलुकाको ब्लग लिएर फेरि पछि सुन्छु हस् त बाई सी यू